Go Yard. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know they come straight. Hold up, what it not, 45, scope it cash like whoa. How you fucking with these hoes up? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sini saya akan mempraktekkan pijat terapi telapak tangan untuk meredakan batuk. Jadi ada 5 titik. Titik pertama itu ada di antara jari manis dan jari kelingking. Jadi di sebelah sini kita cukup tekan aja. Durasinya 3-5 menit di sini. Selanjutnya untuk titik yang kedua itu ada di sebelah sini. Jangan terlalu di ujung, tapi di tengah-tengah. Di sini kita juga cukup tekan saja selama 3-5 menit. Titik yang ketiga itu ada di sebelah sini, di bawah ibu jari. Kita cukup lakukan dengan diurut begini. Kita lakukan juga sama ya, 3-5 menit. Selanjutnya titik yang keempat itu titik yang keempat itu ada di pertengahan jari tengah dan jari manis di bawah sendi. Ini cukup ditekan selama 3-5 menit. Selanjutnya yang titik kelima itu ada di kita pertama-tama jari jempol dirapatkan ke jari telunjuk. Kita ambil titik tengahnya, kemudian kita tekan sama 3-5 menit. Cara ini mampu untuk meredakan batuk ya teman-teman. Jadi titiknya itu ada 5. Yang pertama ada di pertengahan jari manis dan jari kelingking, kemudian ada di jari telunjuk sebelah sini, terus ada di pertengahan jari manis dan jari tengah, kemudian ada di pertengahan jari jempol.